Büyüyünce Akça kızım, soracak sana anneler. Senin sütün nasıl böyle hem doğal hem dayanıklı? Yoksa var mı katkı matkı? Sen onlara anlat kızım. De ki, süt iyi olsun isterseniz sütaş gibi yapmalı. Sütün iyiliğini korumalı. İnekler iyi beslenmeli, iyi bakılmalı. El üstünde tutulmalı, mutlu olmalı. Sütlerimizi sağır sağmaz soğutmalı, koruyarak taşımalı. Hemencecik ısıtmalı, mikroplardan arındırmalı. Hemencecik soğutmalı, iyiliği, faydası içinde kalmalı. Paketi özel olmalı, tadını, tazeliğini korumalı. Sütü sen vereceksin, sen anlatacaksın bunları. Süte sevgiyle bakmalı, doğallığını korumalı, özünü hiç bozmamalı. Sütaş'ın aşkı, süt aşkı.